Mi tin ku bisa, durante mi opening speech, mi a bisa, m'a subrayá e importansia pa nos agregá komo punto di agenda pa loke ta trata IPKO, puntonan di problemanan ku nos tin. Situashonnan ku tin ku keda reglá. Por ehèmpel, situashon regardando nos studiantenan na Hulanda. Nos tur konosé nan. Retonan pa haya un BSN-nummer, pa haya akseso na seguro di zorg. Pa nan no tin un derecho igual ku un studiante Hulanda pa haya zorgtoeslag. Retonan pa loke ta trata vivienda, etc. Etc. Riba terenonan aki, nos koleganan di Hulanda por hunga ròl. Dikon, pasobra ta rekerí kambio di maneho, ta rekerí kambio di lei, ta rekerí di bin ku un approach total entre isla i Hulanda pa en berdat bin ku e solushonnan pa aliviá nos studiantenan i en berdat engrandesé nan posibilidat di terminá nan estudio. Otro punto ku m'a trese durante mi opening speech, ku ta un tópiko ku mi ta kere ta hopi al kaso i sigur lo benefisiá nos hendenan, ta ku nos gobièrnunan mester kuminsá papia over di e coronalening, e fiansa ku nos a haya pa por a pasa durante e periodo di mas krítiko di nos pais, pa nos por a wanta kabes riba awa. Kon nos ta bai paga esaki? Kon na ki kondishonnan nos ta bai refinansiá esaki? Tambe ku si ta bai papia riba otro kosnan ku ta forma parti di posibilidatnan di solushon pa loke ta trata e debe aki. No ta un sekreto públiko ku e un di e gastunan di mas haltu di nos pais ta e gastu di interes. Anto akinan ta un kaminda ku Hulanda lo por aportá berdaderamente pa trese un alivio hopi lihé riba e peso ku esaki tin riba nos presupuesto, generando na e mes momento espasio pa nos por invertí, kual ta asina nesesario pa nos por sigui prekel nos ekonomia, pa generá kuponan di trabou, pa trese alivionan fiskal i di sosten pa nos hendenan, i asina nos por sigui menshoná.